Thuhilpa bung 6 chang 1 na pat chang 18, chang 1. Hiche thutol hi sotpi le giltah in kagelin, Pathen in michingte le midihte natoh thilbol jouse athunun in, angailun nau le amihot nau geijin athuthun aheithei je. Mihem koiman amasanga thilsoh ding ahepoi. Imacha akikhenna aumpoi. Midih le migilou, mipha le miphalou, hougut le houbei, kilhaina thilto pe jing le pelou kibanga thi cheh diu ahi. Michonse sangin mipha aphachom dehpon, kihahsel bolpa jong abol loupa sangin apha dehpoi. Mi jouse kibanga thi cheh diu ahin, hiche jeng jong hi vannoiya thilsoh lah a dihlou thotho ahi. Mihemte ahin laisen, alungsung u thilse le ngolna dim hetman louva thi ji ahiuve. Amavang, mihing gamsunga cheng chun kinepna phabep anei teije. Uicha hing chu sakei thisa sangin aphachom e. Ahingan thi ding akihenin, athisan vang ima ahetapoi. Kipaman san ding jong anei tapouvin, koiman ageldoh tapouve. Angailut nau le ahot nau, alunggul u aboncha thitha ahitauve. Hiche vannoiya thilsoh lah a pangkit louhel ding ahitauve. Chen, kipah thanomin an kineh in, lengpi twi kidonin lang kisuhalin, Pathen din aphanai. Halpelin thanom jingjengin, vannoiya Pathen in panna bei hinkho naneisah sungsen, nadeitah naji toh nomsa lhonin, panna bei nikho ho hi nomsan mangin, hibou chu nacholman ahi bep e. Natoh chan thakhen louhelin tongin, ajeh chu nachena ding noimi gama chun toh ding le lunggel, hetna le chihna jong abeitai. Kahetdoh kit thil khat chu, vannoiya hi lhai hatpa jengin jong kilhaitet ajou dehpon, gal hatpan jong gal ajo jing ahi dehpoi. Michingin neh le chah akimu choma, lungthim chingin haona anei choma, atongthem pan toh munsang alo chom deh ahipoi. Mitinin toset atoh cheh thei e. Itia, i ati ding phat nakihet poi. Hetman louva vacha thang o bang le nga lena kijeldoh tabanga, igel lou pet tauva, phat gilou khat a, o den chi ihiuve. Thil chom beh khat, vannoiya chihna iti tola kigel, vetkah phatah khat jong kamudoh e. Mihem tambeh lou chenna, khopi neo thim khat aume. Leng thanei tah khat in adelkhum tai. Khopi chu aumchah kheh in, palvoh chim din agoi. Khopi sunga hin mi vaicha, ahivanga khopi huhdoh theina khoma ching khat achenge. Ahinla koiman ama chu iman agel poi. Ken kasei jing chu, chihna hi thahat sanga phachom jo ahin, ijongle koiman vaichapa chu michingin agel pon, asei jong koiman ngaisah in anei poi. Mingolte kikhopna a, lengpa kisen gin ngai sangin, thipbeh cha miching houlim ngai aphajoi. Chihnan galmanchah kimang sangin, na aha toh jon, ahin chonse khat in thilpha tampi bolsa asuse thei e.